Pathian kiangah tuzaan zaan hika hmun ah Bawipa thangṭhat dingin le amah sinah hmunkhat te ah caanṭha hmang dingin na rak chuahmi nan dihlak he kan i hrawm dingah Cathiang hmun hnih aa thimmi a um i a pakhatnak ah Exodus dal 15 caang 25 nak Exodus dal 15 caang 25. Moses nih Bawipa sinah thla fakpi in a cam i Bawipa nih cun thingtan pakhat a hmuhsak i cu thingtan cu ti chungah khan a paih i ti cu a khat kha a lo. Ka nolh ṭhan lai. Moses nih Bawipa sinah thla fakpi in a cam i Bawipa nih cun thingtan pakhat a hmuhsak i cu thingtan cu ti chungah khan a paih i ti cu a khat kha a lo. A pahnihnak ah Biathlam dal thum caang 20. Biathlam dal thum caang 20. Ngai hmanh, innka ka dir i ka king. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunmi cu a inn chungah cun ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai. Kan relmi Cathiang kan lungthin kan nunnak ah Bawipa nih a in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawng si loin kan dihlak kan i lawm cio. MIT BT kan kai lio ah ka hawile zong an si, cun a cheukhat ka ule zong an si. Atu Hakha i Heno Baptist Khrihfabu i Senior Pastor simi Reverend Dr. Ceu Ham siseh, Rangoon LBC Lai Church i Pastor simi Reverend Thla Uk siseh, cun Tahan i Presbyterian Headquarter i a ṭuanmi Pulal Envela siseh, cun kan hawikom tete Kaya i Kaya miphun Sia Khure a si. A pa Tidim si, a nu Kachin simi Rev. Kam Chin Thang, Dr. Kam Chin Thang si. Cun Lisu pa kha Sia Yona si. Le kan i zul kho ngaingai. I kan sia le cheukhat le bang nih mah hna rual khi zeitin kan ṭhen hna lai ti hi kan tuaktan tawn. Zeipipa kan ei lo zongah cun lakphak hna hei cah cukcak i tisa tam takte tam lakte ding i biasong tlol i sau lak caan kan hmang tawn kan i manh caan te ah. Le ka philh khawh lo ngaimi thil pakhat a um i kan i capoh pah. Biatak kan i ruah caan a um. Biasong tlol sawsawh capoh kan kan ceih caan um. Luakchuak bia kan ceih caan um. Le cuti caan kan hmanmi lakah pakhat ka philh lo ngai, ka philh khawh lomi te pakhat cu ruah lomi ah Pakdawr ah voikhat bia kan i ruah i Bible kong le theology kong kha kan i ruah i ka hawile nih an ka timi kha na theology hi thumsi theology si an ti. Na theology hi drug theology si an ti. Capo pah biatak pah kan i toi pah lengmang tawn cu. Drug theology ti chim duhmi cu thumsi theology ti cu a fak komi kha a fak hngalh lo kha cu nun kha an ka puhmi si. A fah zongah fah hngal lo, a hma zongah hma theih lo. Hi bantuk thumsi kha kan zapi nih kan theih si ko. A fak komi kha a fah hngalh lo a si. Na theology hi thumsi theology si. A fak komi zong kha fah hngalh lo cu thumsi si an ka ti. Le ka ti ve mi cu ka theology hi a hram te lo nan um ve. Nan thei lo. Zei hi dah ka chim ti hi nan thei lo. Kei ka theology ka chimmi hi thungsi theology si lo. Vawlei cungah ka kut a fah tikah kut fah hngalh lo kong ka chimmi si lo. Kan ke hma a pu tikah, kan ke a fak tikah ke fah hngalh lo kong ka chimmi si lo. Ka lu a fak tikah lufah hngalh lo kong ka chimmi si lo. Zeidah ka chim ti hi nan thluak nih a phan khawh rih lo caah khan nan har i si ko ti khan ka hei ti ve. Hawi le kom u le nau taktak bantuk a um kan si. Cucun kei ka timi cu fah hngalh lo kha a si lo. Fah lo hngalh kha si ka ti. Le cucu zei a si ti ahcun ka paw a fah lio zongah khan zeitik hmanh ah a fak hnga lo dingmi Bawipa sinah ka neihmi paw kha nihin ah ka hngalh. Ka kut a fah lio zongah khan zeitik hmanh ah a fak lo dingmi Bawipa sinah zungzal a dammi kut ka neih kha ka kut a fah lio zongah khan ka hngalh. Ka ke a fah lio zongah zeitik hmanh ah a fak hnga lo dingmi, a rawk hnga lo dingmi, Bawipa sinah ka neihmi, a zungzal a dammi, a ṭhawngmi ke kha nihin ah ka hngalh. Ka kut fah lio ah a fak lomi kut ka hngalh. Ka ke fah lio ah a fak lomi ke ka hngalh. Ka lu a fah lio ah a fak lomi lu ka hngalh caah ka nun a dih tik zongah a dong bal lo dingmi nun nihin ah ka hngalh. Kei cu fah hngalh lo nun kong ka chim lo, a fak lomi nun hngalh kong ka chim, ka ti. Cuti kan rak i ti bal. Hawi le kom lak i cakong si, biatak si. Anmah zong kha biatak i an ka timi zong si duh lem lo. Capoh zong khi va si duh lem lo. Cucu nihin dong ka philh lo. Vawlei cungah vawlei ṭhanchonak nih hin aa zuam pengmi cu vawlei nunnak hi dam zungzal khawh hi si kho si lo ti hi a duh ve. Nihin tiang ka chuahpi kho lo. Scientist pawl nih voi tampi ah phunphun kan chuah cang lai an ti. Asinain an chuahpimi cu a um kho rih lo tu tiang cu. Le cucu caan tampi ah vawlei cung i kutfah kha kutfah damter kha a biapi lo kan ti lo. Vawlei cung kan kut a fak tikah kut a fakmi damter kha a biapi tukmi si ko. Asinain a dam zungzal lai lo ti hngalh kha a biapi tuk ṭhiamṭhiam. Vawlei cungah kan lu a fak tikah lufah damter kha a biapi i cu bantuk ṭhiamṭhiam in a dam zungzal lai lo ti hngalh kha a biapi i cu nakin a biapi chinchinmi cu a fak bal lo dingmi lu kha nihin ah hngalh kha a biapi chinchin. Tuchun zong kan chim bantuk khan kan nunnak ah damnak ṭha te kan i zohkhenh. A ruang cu fawi tein a zaw a fak khomi le a thi a rawk khomi nun kan si caah kan i zohkhenh. Kan i zohkhenh tuk ruangah a nung zungzal ding le a dam zungzal ding kan si lo timi kha philh lo ding kha biapi ngaingai. Vawlei mi zong hi ṭha tein zohkhenh ding a herh. Zeicahtiah fawi tuk in minung nih kan hrawh khawhmi vawlei hi ṭha te zohkhenh a hau. Amah belte kan zohkhenh khawh ruangah vawlei a hmun zungzal lai ti hi i zumh sual lo ding a biapi taktak. Laiholh ahcun mah si lo tiang i ruah kha mah bal lo tiah kan ti ko rua ka ti. Kan si lo tiang i zumh ding si lem lo, kan si lo tiang i ruah ding zong si lem lo. Limitation, ri a neimi kan si. Ri a neimi te kan si. Le hi ka cathiang kan relmi ah a cathiang a relmi a chimmi zeidah aa pet lai ti zongah awlokchong i inn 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 kin hna aa timi zong kan hung sual lai. Cathiang kan relmi ah tawinak in ka chim ko lai. Israel miphun Pathian nih luatter hna i Moses nih a hruai hna. Bawipa nih Moses a hman. An ṭhawn tuk ruangah a luatmi an si hlei lo. An fim tuk ruangah a luatmi zong an si hluh lem lo. Bawipa Pathian a dawtnak le vel ruangah a luatmi an si. Laimi thil pakhat khat kan tuah tikah cu ruangah kha ruangah ti kanmah ruang kha kan i cuh ṭhan lengmang. America Laimi kan phak tikah cu ruangah kha ruangah keimah ruangah nangmah ruangah ti ruangah he cu kan i cuh ṭhan. Australia kan phan, Europe kan phan, hmundang ah kan phan, Laitlang ah kan ṭhangcho, cu ruangah kha ruangah kan ti. I ham tuk hlah usih. Cunak cha cun Bawipa a dawtnak le a vel ruangah kan ti ah khin a fel deuh. Kan fim tuk ruangah thil kan rak tuahmi hi a si thluh lem lo. Kan rak hngalh tuk ruangah thil kan rak tuah thluhmi kha si lem lo. Bawipa Pathian nih kan tuanbia ah khua kan khanpi i kan hngalh lo bu i kan kal pah in Bawipa nih lam a kan hruai i kan phakmi le kan tonmi thil tampi tu khi si. Israel mi zong Bawipa dawtnak le vel thawng lawnglawng in hruaimi le chuahmi cu an si ve. Le caan tampi ah Bawipa nih khuaruahhar thil a tuah. An cungah ṭhatnak a tuah. Khuaruahhar thil a lang. An i lawm tuk hla an sa an lam. Asinain tlawmpal harnak an ton paoh ah khin an buai, an phun, an zai. Moses an mawhchiat, Pathian an mawhchiat. Hika zong cu hika zawn zong cu Mara khua an phan. Mara khua an phan tikah a ram a min cu Hebrew holh in Hebrew cathiam hna nih an timi cu Mara ti cu a kha tukmi a kha tinak si ko an ti. Ram a kha, vawlei a kha, ti a kha ti tluk si. A khami ram tinak si ko. A kha tukmi ram, tidin awk a ṭha lomi ram, cuka hmun ah an phan tikah a ti hal tuk, an ti hal tuk Israel mi. These ram si, an ti a hal mi a lin, ti tampi um ko. Ti tampi um ko. Din awk ṭha lo. Din awk ṭha lo. Bawipa rianṭuannak a um lo ahcun cu bantuk si zong a fawi te. Ti tampi si ṭung i din awk ṭha lomi ti hna si kha fawi te. Laimi Khrihfa nihin ah Kawlram ah Khrihfa ram tiah a lar ngaimi le a lang ngaimi cu Lairam si. 89 cung Khrihfa kan si tikah Khrihfa ram tiah a lang ngaimi si. Kan min a lar bantukin din awk ṭha ti kha si belte cu a biapi ve. A tam ngaimi Moses le Israel mi hna nih an tonmi ti hi tam taktak si ti tlawmte si lo. Ti ti ahcun a tam taktak. Din belte ahcun din awk ṭha lo. A kha tukmi an si. Ti si ṭung i din awk ṭhat lo cu a poi taktak. Le cuka ram an kham tikah Israel miphun cu mi hna cu an buai ko, anmah ning anmah ning si ko. An buai i Moses sinah an zai tikah Moses nih cathiang kan relmi ahcun Moses nih Bawipa sinah thla fakpi in a cam ti. Mah ti khan aw cawi le cawi lo ding kha cu Bible ah cun um lo nain va lang deuh seh ti ka hei cawi mi si ko. Cawi lo ding si tiah nan ti kho hlei lo cawi fa um lo. Duh le cawi duh lo le cawi lo si ko cu. Fakpi in thla a cam. Thla a cam sawsawh mi si lo. Miphun a hruaitu, Khrihfabu a hruaitu, chungkhar a hruaitu nu le pa kan nunnak ah kan miphun caah, Khrihfabu caah, ram caah, chungkhar caah fakpi in thla a cam timi nun rak biapi ko. Moses kha fakpi in thla a cam tikah Pathian nih a pekmi a um. Cu a pekmi cu Bawipa nih cun thingtan pakhat a hmuhsak i a ti. An problem biaknak an buaipimi cu ti a kha tuk, a kha tuk fawn. Pathian sinah fakpi na hal tikah Pathian nih pek na tingtang a si. A laklawh ngaingai. Mifim tuk caah cun a laklawh tuk. Lai mifim caah cun a har ngaingai, a laklawh tuk, tuak awk a ṭha lo. Hmaika ummi ti kha a kha ngai ko. Kan miphun vialte nih tidin an duh. Din awk kha ti a um ko, din khawh si lo. Bawipa sinah fakpi in thla cam, Bawipa nih a pekmi thingtan si. Thingtan cu an ei lai, ti cu an ding lai ti a si fawn lo. A zeitik ti hi an buaipi mi cu tihal le tikhak si, Bawipa nih a pekmi cu thingtan si. Ka chim sualmi si lem lo, ka nolh lengmang mi ti si. Lai mifim caah cun a har. A thluak lawng aa ritmi Laimi caah a har ve ko hi thil hi. Thluak lawng aa ritmi Khrihfabu caah a har ko ko. Thluak lawng aa ritmi Laimi Khrihfa caah a har ko. Miphun nih le ti hal si. Kan hmaika le tikha si. Bawipa sinah kan hal tikah le pekmi cu thingtang si. A har ngaingai. Cu bantuk caan hna ah Laimi Khrihfa tampi, Lai miphun hna tampi, Khrihfa ram kan timi Lairam ah Lai miphun tampi nih Bawipa pekmi thingtannak in cini kong a rak tuakmi, thangiah kong a rak tuakmi tampi kan um kho. Ka fim a timi, ka za a timi mi tampi nih kan miphun caah tiah Ti a ding kho lomi kan ti a khami kan miphun caah tidin khawhnak caah tiah cini motor trip thum hna maw thangiah hna kudawng khat hna maw tuaktan zong i timh zong a fawi te. Vawlei minung tuaktannak ah cun sullam a nei ngaimi na lo ko. A kha tukmi ti kha cini motor trip thum li hrawng toih seh law thangiah hna kudawng khat hrawng toih seh law cu din awk zong a va ṭha men lai ti ruah khawh si. Caan tampi ah Lai miphun kan Khrihfa kan nunnak ah Khrihfabu ah kan miphun kong ah kan ram kong ah caan tampi ah kan harnak kan buaipi mi kha Bawipa sinah kan chim tikah Bawipa nih a kan hmuhsakmi kha thingtan a si tikah hman awk a hngal lomi kan si lo ding a biapi taktak. Bawipa nih ti a halmi Israel miphun caah thla an cam tikah Bawipa nih thingtan a pek tikah zeiti tuah awk a hngalh lomi kan sinak hnga lo a biapi taktak. A biapi taktak. Cuka zawn khi si vawlei fimnak lawng nih cun a hngalh tawn lo dakaw hika zawn te hi. Vawlei thiamnak amah lawngte nih cun hika zawn te hi a tlinh tawn lo dakaw. Moses nih kha lio ah nihin tiang Bible keimah keimah cawn te ka cawnmi le keimah rel te ka rel ve sawsawh ahcun nihin tiang ka zoh ve nak ahcun ti thlumtertu thing phungphai hi a um bal ti ka thei bal. Hi ka ram zong ah khin ti a thlumter khomi thing a um ti hi ka thei bal lo. Bible thiam hna zong nih an ṭialmi ka hmu bal lo. A um lai ti zong ka zum fawn lo. Thing nih khan ti a thlumter si hlei lo. Thing nih khan ti kha a loter a si hlei lo. Bawipa nih a pekmi kha thingtan si. Moses nih cu thingtan cu ti chungah paih ti si. Cu hlan ah Moses hi Izipt ram hna an um lioah ti a khat tuk tikah thingtan paih i tikhan a lo i a ding balmi a si hlei lo. Izipt ram an um lioah tikhami cungah thingtan paih i ti a khat ti lo cu bantuk din ti bantuk a theih balmi si hlei lo. Moses ca zongah a voi khatnak a tonmi si ko. The first experience. Moses nih Pathian pekmi thingtan kha biatak tein Pathian a pek ning tein a lak i ti chungah paihmi a ruang cu Baibal ah cun a ṭial thluh lo nain thingtan kha si lo. Bawipa nih a pekmi thingtan ruangah si lo, thingtan petu Bawipa ruangah a si. Amen. Bawipa sinah halmi cu ti a kha ko, Israel ka miphun hna nih an ding kho lo. Zeitindah ka tuah lai ti Bawipa sinah fak in thla a cam i cu thla a camnak thawngin Bawipa nih pekmi cu thingtan si. A halmi cu tidin khawhnak ding caah a hal i Bawipa nih a pekmi thingtan a si caah thingtan kha ti chung a paih ko. Tikhan kha a lo. Hihi tikpan zong si hlei lo. Science kan timi thiamnak si hlei lo. Thil sining kan timi nature si hlei lo. Moses nih thingtan kha ti chung a paihmi kha thingtan kha ti ka kha a loter ti a hngalh ruang a si fawn lo, a si ruang zong a si fawn lo. Thingtan petu Pathian kut cungin a ngahmi a si caah ti chung a paih. Amen. Pathian he kan i pehtlaihnak timi cu cu si. Khrihfabu hruaitu hna, miphun hruaitu hna, innchungkhar ah nu le pa, fale hruaitu hna, Lairam ah Khrihfami kan sinak ah, Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah, kan miphun ti a hal tikah Bawipa nih thingtan a kan pek caan a phak tikah zei tuah awk hngal lomi kan sinak hnga lo Bawipa sinah fakpi in thla a cammi kan si a biapi ngaingai. Hi thiamnak hi cawnmi a si hlei lo. Moses nih ca a relnak in library ah hmuhmi si hlei lo. Moses nih siangpahrang inn ah a cawnmi si hlei lo. Moses nih Pathian he an i pehtlaihnak kha a hngalhmi si. Pathian he pehtlaihnak in a hmuhmi si. A nungmi Pathian he an i pehtlaihnak ah a herhmi cu tidin khawh a si, a halmi si, Bawipa nih pekmi thing kha ti chung a paih ko. Cu thiamnak cu nihin zong Laimi Khrihfabu nih a herh ko. Cu thiamnak cu kan miphun nih a herh, kan Khrihfabu nih a herh, kan innchungkhar nih a herh. Vawleipi kan chan sining global kan timi vawlei sining nih a phu zong nih a kan phuh, a ti zong nih a kan toih, a ruah zong nih a kan sur, a thli zong nih a kan hran hnawh, a ti zong nih a kan fenh. Vawlei sining hi Lairam ah kan sining ah amah le duhning paoh in a lut chuak cang. Tuchun zong tlawmpal kan chim bantuk khan kan lungthin kan nunnak nih ti a hal ngaingai. Nihin kan chan Laimi Khrihfa, Laimi Khrihfabu kan chan ah Khrihfabu nih ti a hal ngaingai caan tampi a um. Laimi Khrihfa hna nih ti an hal ngaingai caan tampi a um. Din awk ṭha loin ti a khat caan tampi a um. Din awk ṭha loin ti a khat caan tampi a um. Ti thiang lo kong i soisel len ṭung i mah vial ti thiang pakhat hmanh chuahpi khawh lo dingah zeihmanh san a tlai lo. Kannih kan Khrihfabu cu ti nawi lo ti an duh eh, ti thiang lo, ti thiang lo lawng ti din an duh eh, ti i Khrihfabu kha soisel ding si lem ti lo. Zei ruangah kan Khrihfabu nih ti thiang lo an ding? Zei ruangah Laimi Khrihfa nih ti thiang lo an duh? Ti nawi an duh ruangah si lai lo. An ti a hal caah si lai. Laimi Khrihfa hruaitu hna, Khrihfa upa siseh, nu upa siseh, pastor siseh, evangelist siseh, missionary siseh, zei ruangah Laimi, Laimi phun Khrihfa mi nih ti nawi ti thiang lo kan duh? A nawimi le a baanmi kha kan duhmi si lo. Kan ti a hal caah si ti kha philh hlah usih. Kan ti cu hal hlah sehlaw ahohmanh nih ti nawi cu din cu kan duh lai lo. Kan ti cu hal hlah sehlaw ti baan lo, ti thiang lo cu ahohmanh nih kan duh lai lo. Ti thiang lo kong lawng soisel peng i mah vial ti thiang fawn khat zong chuahpi lo kha santlaih lo ti a si. Ti thiang lo i soisel ding si ti lo, ti thiang chuahpi ding kha kan si. A ti a halmi Khrihfabu caah Bawipa thawngin Bawipa sinin ti thiang a chuahpitu ding kan si. A ti a halmi kan miphun caah ti thiang a chuahpitu ding kan si. A ti nawi le ti bal kong soisel lengmang ding kha zeihmanh san a tlai lo. Kan soisel. soiselnak thawngin kan Khrihfabu an ti hal an riam lai lo. Kan soiselnak thawngin kan Lai miphun an ti hal an riam lai lo. Ti thiang an dim lo ahcun an ti a riam lai lo, an ti hal a riam lai lo. Khrihfabu hruaitu nu le pa, u le nau hna, caan tampi ah kan ruah ning theng a si lo dakaw Pathian rianṭuan ning hi. A ti a hal tukmi Israel miphun caah tikha tukmi remhnak ding le din khawhmi a kha lomi ti ah canternak ding caah Bawipa nih a hmanmi hi cini a hmang lem lo dakaw, thania a hmang lem lo dakaw, sitacia zong a hmang lem lo dakaw, khuaihliti hna a hmang lem lo dakaw, thingtan dakaw a hman ko cu. Zeidah a hman timi nakin ho nih dah a hman timi a biapi deuh. Amen. Kan nunnak kha a biapi deuh. Zeidah ka si timi nakin ho nih dah a ka hman timi a biapi deuh. Na fim le fim lo kha hruhnak in fim kan duh cio. Ahohmanh hruh kan duh lo. Fim cu kan uar. Nan uar kan uar, ahohmanh kan duh. Rum cu kan duh cio. Dam cu kan duh cio. Dawh cu kan duh cio. Amah belte naa dawh tuk an ka ti ka zum bal lo. Mati khan cun hlen khawh ka si hlei lo. Mati tai tai hlen khawh ding ah cun tlawmpal cu ka fim deuh. Hlen khawh ka si lo. Kan mui dawh lo nak kong nan chim lengmang ka zeihmanh poi hlei lo. Nan chim hna ka theih tuk cia mi si. Nanmah chim her si seh cu ei tuan deuh ka buai cang hnga. Nan ka chim hlan bak ah kaa theih tuk cang mi si ka zeihmanh poi lo. Chim duhmi cu hruh cu hohmanh kan duh lo, dawh lo hohmanh kan duh lo. Asinatein, asinatein vawlei khuaruah ning ah caan tampi ah vawlei khuaruah ning ah vawlei thil sining ah vawlei ning te theng in Pathian nih rian a kalpi lo caan tampi a um dah maw tinak si. Vawlei thil sining in a kalpimi tampi a um bantukin vawlei thil sining theng a si lomi zeizong vialte tuah khotu Pathian a sinak kha a sunparnak langhter dingah vawlei minung ruah ning le tuah ning theng a si lomi rianṭuannak tampi a um. A fiangmi cu nihin Laimi tihalmi kan Khrihfabu tihal rian dingah Bawipa nih zeidah a kan pek timi kha hngalh a herh. Kan miphun tihal a riam khawhnak dingah Bawipa nih zeidah tuah timi hmuh a herh. Cu bantuk hngalh khawhnak hmuh khawhnak dingah cun Bawipa he nun i hrawm dah ti lo cun cawnnak ding dang a um lo. Biaknak nih a pek khawhmi hngalhnak a si lo. Kan dolh ṭhan lai. Biaknak nih a pek khawhmi hngalhnak a si lo. Thlarau Pathian nih a pek khawhmi hngalhnak lawng a si. Cucu si Jesuh nih kei cu innka ka dir i innka ka kik. Aho si hmanh ah ka aw a theih i innka a kawngtu cu an sinah rawl ka dum lai. Kan sinah rawl dum dingin Bawipa Jesuh Khrih cu a zungzal in kan sinah a um ko. Kan rawl a thawt lo caan, kan nunnak ah kan ti a khak caan, kan rawl a thur caan, a thur caan, kan rawl a khak caan, ei awk ṭha lomi nunnak ah mitthli rawl kan ei caan, ṭahnak rawl kan ei caan, lungkuainak rawl kan ei caan, ngaihchiatnak rawl kan ei caan, rawl thaw lo taktak, a kha taktakmi innchungkhar khar ah pumpak kan nunnak ah, kan Khrihfabu chungah, kan miphun lakah, kan khua kan ram ah rawl kha taktak, ti kha taktak kan din kan ei caan zongah Bawipa Jesuh nih cun nan sinah ei ve dingin innka ka king ka dir ko. Aho si hmanh ah ka aw a thei i innka a umtu cu a sinah rawl ka dum lai. Kan mitthli tlaknak rawl, kan lungkuainak rawl, kan ngaihchiatnak rawl, kan thinphannak rawl, kan chambaunak rawl, rawl ṭhalo vialte zong kanmah he hmunkhat te ah ei ṭi dingin kan sinah a ummi Bawipa Jesuh Khrih amah a si. Kan sinah cu rawl ei lawng a si lo, a pehmi cu amah zong ka sinah a ei ve lai. Amah zong ka sinah ei ve lai. Kan rawl kha vialte, kan ti kha. ṭha vialte kanmah he hmunkhat ah ei din dingin a um bantuk in zeitik hmanh ah a kha lo dingmi rawl la vialte lakah rawl thiang bik a simi lawmhnak rawl, daihnak rawl, hnangamnak rawl, zungzal nunnak rawl a sinah ei ve ding kan si ṭhiamṭhiam. Cu rawl vialte, kan rawl ṭhalo vialte a kan eipinak dingah le a rawl sunglawi vialte ei ve dingah cun amah he pehtlaihnak kha cucu hmunkhat lawng te si. Bawipa amah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin kan tikha vialte a lo dih i kan miphun vialte nih Bawipa sinin kan hmuhmi ti thiang te, rawl thiang te ei ding kan ngei. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek peng ko seh. Amen.